Hello sati khan, aji bi notun video apni khan ke sob ke welcome kuri ase. To apni khan notun na sai koile toh moi la channel te support kurile na pahoribi. To aji toh sovereignty laga ekta olop kotha kobo. To sovereignty ki ase koile toh supreme authority aro power ase. Niju state te niju para govern kuribole laga without any external control or external interference ena ase. To moikhan sai na jaise koile toh puila puila time te toh Naga toh ekta village democratic system ena thakise. To village te kun leader hobole mon ase, etu ke public para vote kuri kena nohoile toh public para elect kuri na tai para leader ena kuri thakise. Kunba jaga toh Naga, kunba jaga te toh, aro kunba jaga ke toh king system, etu para ang system, etu para rule, king para rule kuri na ena thakise. To etu village democratic system etu toh etia toh harai jaise, kile mane moikhan under Indian control te ahi kena etu khan pura practice nokura hoi jaise. Indian la name para follow kuri na, Indian constitution para follow kuri na. To moikhan NSCN-IM laga Muivah leader para tai sovereignty karne kile koi ase koile toh moikhan etu right harai ja karne aro etu wapas anibole ekta fight kura aro ekta voice out kura moikhan hodai tai la speech te ena jani pai. Aro ajikali toh moikhan toh Indian control ke thaka karne etu sovereignty toh harai dina ase. Comments te sai na ja time te moikhan Muivah toh ekta Manipur manu ase, Naga karne kile fight kuri ase, tai la kotha kile lobo ena koi thake. To tai toh Manipur Naga ase Muivah toh. Aro Manipur Naga toh ki ase koile toh etu toh political boundary para tai khan alag alag Manipur te bhag kuri kena eneka ase. Asol toh tai Manipur toh nohoi, hoile bi etu political boundary para eneka bhag kuri dia karne tai Manipur ena bohi ase. Nohoile toh moikhan Naga he ase. Aro ekta half toh Myanmar ke thaki ase, Burma te. To tai khan bi Burma khan para sa bi nohoi, aro India para bungja bi nohoi. Middle te moikhan Naga manu khan, Naga brothers and sister khan toh tate eneka dukh pai kena bohi ase. To etu khan sob mili kena ekta nation hobole karne Nagalim koina eneka di kena etu karne fight kuri ase. To kunba toh Nagalim ki ase najane ena koi thake. To Arunachal laga aro Myanmar laga, etu Manipur laga, Assam laga, etu sob milai kena Nagalim koi kena ekta Greater Nagalim koina ekta nation karne ena fight kuri ase. Aro Naga village democratic system etu opor te bi olop aro kobole mon jai ase. To etu opor te, sorry, puila laga British rule kura time te Indian te pura India manu aro India jaga toh pura occupy kurise aro British khan rule kurise aro Naga laga under te, Naga laga land te kile British para control kura para nai koile toh village ena village democratic system etu toh tai khan etu practice kuri thakise, etu hisab te run kuri thakise pura village toh. To ekta ekta village, alag alag village toh alag alag leader elect kuri na alag alag system te eneka tai khan laga hisab te eneka tai khan rule kuri thakise. To British khan para ekta busti capture kurile bi alag busti khan bi tai khan laga alag name hoi kena alag system cholai kena tai khan rule kuri thakise, kun laga bi order namani kena. Ena hoi kena Nagaland toh bishi capture kuribole para nai kunba jaga toh British time te bi, kile mane village democratic practice kura nimite. Nohoile toh alag alag India la jaga te kina capture kurise koile toh India jaga te toh king etu khan thaka karne toh tai khan ekta king ke capture kuri luise koile toh pura ekta state toh ena capture kuri dia eneka laga thakise. Hoile Nagaland te na thaka nai. Nagaland te toh village democratic etu practice kura nimite sob village toh alag alag tai khan alag alag system chuli kena tai khan elect kuri na eneka village village depend nikuri na village village neighboring village khan bi alag alag system chuli kena tai khan niju laga jaga te niju laga village te protect kuri na ena boa karne British khan la control te bi etu para aha para nai. Kunba jaga toh eneka British time te tak bi capture kura napari kena chari dia eneka thakibo Nagaland te.